It's a very good evening, a very good evening, and a warm welcome in this act of worship in the form of an evening prayer. We are already there. 2026, we are already there. It's just counting some few minutes. So you can see 2025, 2026. Mnengi kusho ukuthi sesivele singene. Ngiyacela ke singene ngemkhuleko. Babe lolungile, umuhle uNkulunkulu, wawumuhle Nkosi, uyawuhlala umuhle, Nzulu yesimanga, Nzulu yemfihlakalo. Wena lothenge kubona luntuluwele esoneni, wasiba imfesane, washiya amazulu, wehlele emhlabeni uthi awusindisa abantu. Sisondela ke kuwe Nkosi, nakulesikhathi lesi siyathi nxusela, siyathi celela kuba uNkulunkulu wethu lona amandla onke, moya wakho weqiniso, moya wemandla ubekithi, uhlale nathi, usichube Nkosi ekwenteni intsando yakho ngaKristu Jesu Nkosi, manje naphakade, in Jesus mighty name, amen and amen. Let us call to mind and confess our sins. Almighty God, our Heavenly Father, in penitence we confess that we have sinned against you through our own fault in thought, word, and deed, and in what we have left undone. For the sake of your Son, Christ our Lord, forgive us all that is past and grant that we may serve you in newness of life to the glory of your name. Almighty God, have mercy on us, pardon our sins, and keep us in eternal life through Jesus Christ our Lord. Amen. We will start with the Psalm as usual. Psalm 90. Psalm 90. Yebo Simakadze, wena ube siphephelo sethu etitukulwaneni nasetitukulwaneni. Ngaphambi kwekudalwa kwetintsaba, yebo ungakawudali umhlaba, kusukela phakadze kuze kube phakadze, wena Nkulunkulu ukhona. Umuntu umbuyisela ethulini uthi, buyelani nine bantwana bebantfu, nibe luthuli lenabunjwa ngalo. Ngobe inkulungwane yeminyaka kuwe ingangelusuku lunye, injengemlindvo, injengelusuku lwayitolo nase lwendlulile. Mfishane ingangemlindvo wasebusuku. Bantu ubakhukhula njengesihlambi semanti, baphele njengebuthongo, ekuseni bakhule njengeluhlata, nome ekuseni luyakhula luchakaze, kodvwa entsambama luyasikwa lubune. Intfukutselo yakho isicedza emandla, lulaka lwakho luyasesabisa. Bubi bethu busembi kwakho, tono tetfu letifihlakele tisekukhanyeni kwebuso bakho. Tonke tinsuku tetfu tekuphila tendlula ngaphansi kwelulaka lwakho. Iminyaka yetfu iyefika ibuye yendlule, sincane sesibibithwane sesikhashana. Iminyaka yekuphila kwetfu ingangeminyaka Iminyaka le yekuphila kwethu ingiminyaka lengamashumi lasikhombisa. Nangabe sisacinile iba ngiminyaka lengamashumi lasiphohlongo. Nokho linyenti laleyo minyaka seligcwele kuhlupheka nelusizi. Kuphila kwebantfu kwendlula ngekushesha, yebo siyandiza sihambe. Ngubani lowati emandla entukutselo yakho, yebo nelulaka lwakho, kute akwesabe ngalokufanele? Simakadze, kutsi sikwati, I'm sorry, sifundise ukuthi sikwati kubala tinsuku tetfu, kute sibe nenhlitiyo lehlakaniphile. Buya Simakadze, kuyawudzimate kube ngunini solomane usifulatsela? Hawukela tinceku takho, senelise ngemsa wakho njalo ekuseni, kute sijabule sithokote tonke tinsuku tetfu letitako. Siphe tinsuku tekujabula letingangetinsuku tekusihlupha kwakho. Atibe ngangeminyaka yekuhlupheka kwetfu. Sengathi tinceku takho tingaba sengathi tinceku takho tingake tibone usebenta nemandla akho ebukhosi abonakale nasetitukulwaneni tato. Sengathi luthando lwenkosi lenguNkulunkulu wethu lungaba setikwetfu. Sengathi ungawubusisa umsebenzi wetandla tetfu. Yebo, phumelelisa umsebenzi wetandla tetfu. Akudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya loyiNgcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni, senjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundo sekucala siphuma encwadini yemprofethi Isaiah sahluko 65 sicala ukufunda verse 17 kuya 25. Buka la ngiyawudala emazulu lamasha nemhlaba lomusha. Tintfo takadzeni tingeke tikhunjulwe futhi tingeke tisabuya nasengqondvweni. Kodvwa jabulani nitfokote phakadze naphakadze ngaloko lengiyawukudala, ngobe iJerusalema ngiyawuyidala ibe yintfokoto, nebantfu bayo babe yinjabulo. Ngiyawutfokota ngeJerusalema, ngijabule ngebantfu bami. Umsindvo wekulila newekukhala awuyiwuphindza uvakale kuyo, kungeke kuphindze kube nemntfwana kuyo loyawuphila emalanga lambalwa, nome kube nelichegu lelingeke likhule lize likhokhobe. Umuntfu Loyawufa aneminyaka lelikhulu ngebudzala uyawutsatfwa ngekutsi abesemusha. Lowo longayiwufika eminyakeni lelikhulu budzala uyawutsatfwa ngekutsi uqalekisiwe. Bantfu bayawukwakha tindlu bahlale kuto. Bayawuhlanyela tivini badle titselo tato. Bangeke baphindze bakhe tindlu bese kuhlala labanye bantfu, nome bahlanyele bese kudla labanye, ngobe njengemalanga esihlahla ayawuba njalo-ke nemalanga ebantu bami. Labakhethiwe bami bayawutijabulisa sikhatsi lesidze ngemisebenti yetandla tabo. Bangeke bashikaneke bashikanekele lite nome batale bantfwana labayawudliwa sehlakalo, ngobe bayawuba sive lesibusiswe nguSimakadze, bona kanye netitukulwane tabo. Bayawutsi bangakangibiti ngibese ngibe ngisabele, bayawutsi basakhuluma ngive. Impisi nelizinyane lemvu kuyawudla edlelweni linye, nelibhubesi liyawudla tjani njengenkomo, kodvwa luthuli luyawuba kudla kwenyoka, kute lokuyawulimata nalokuyawuba yingoti kuyo yonke indzaba yami lengcwele, kusho Simakadze. Siphela lapha sifundo sekuqala. Sifundo sesibili siphuma eTestamenteni lelisha, sibhaliwe encwadini yeSambulo sahluko 21, sicala kufunda kuvesi 1 kuya kuvesi 6. Ngase ngibona lizulu lelisha nemhlaba lomusha, ngobe lizulu lekuqala nemhlaba wekuqala bese kwendlulile, nelwandle lungasekho. Ngabona likhaya lelingcwele, iJerusalema lensha, lehla liphuma ezulwini kuNkulunkulu, lilungiswe kahle lahlotshiswa njengamakoti ahlobele kuhlangabeta umyeni wakhe emshadweni. Ngeva livi liphuma esihlalweni sebukhosi limemeta kakhulu lithi, nalo likhaya laNkulunkulu likubantu. UNkulunkulu utawuhlala emkhatsini wabo, bona babe bantu bakhe. Nkulunkulu uqobo lwakhe uyawuhlala nabo, bona babe bantfu bakhe. Nkulunkulu uqobo lwakhe uyawuhlala nabo, abe nguNkulunkulu wabo. I'm sorry. Uyawukwesula tonke tinyembeti emehlweni abo, sekuyawubate kufa, nekulila, nekukhala, nebuhlungu, ngobe kwekuqala sekwendlulile. Lona labehleti esihlalweni sebukhosi watsi, "Konke sengikwenta kuba kusha." Waqhubeka watsi, "Kubhaliwe lokho, kubhale lokhu lengikukhulumako, ngobe kungemavi la letsembekile nalacinisile." Wase utsi kimi, "Sekwentekile. Mina ngingu-Alfa na-Omega, sicalo nesiphetho. Lo lomile ngiyawumnika lilungelo lekunatsa mahala emthonjeni wemanti ekuphila." Siphela lapha sifundo sesibili. Asithandaze. Babe lolungile, sesibongile Nkosi ngelakho lelivi. Nkosi, singakangeni, Nkosi, kulomnyaka lese siwugolodele kangaka, nathi tifundo, Nkosi, tisitshela ngalokusha, tithi lokudzala kuyendlula futhi sekwendlulile. Babe wethu lolungile, siyabonga Nkosi nekwekuthi kuphila kwethu emhlabeni kufanana nenkungu. Kuneminyaka lekaliwe, Nkosi. Uthi lo mbhali iminyaka yekuphila kwethu ingema-70, uma ngabe sisaqinile ibe ngama-80. Uthi ke nokho linyenti laleyo minyaka seliphethe inhlupheko. Babe, noma ingaba ngama-200 iminyaka yokuphila emhlabeni, babe, ekugcineni kwako konke siyendlula emhlabeni. Sisite-ke Nkosi kwekuthi sonke isikhathi lesingena nalesiphuma kuso sisibeke phambi kwakho, wena wedwa longumhleli kwako konke lokuhle. Ludumo nemandla kungokwakho Jesu, manje naphakade. Amen. Sitawuthi sijike emakethe, sibuye kafishane, bazalwane. Amen and amen. Praise be to God.